even if DPP angota kota north kuno kudwangwa kuno ife pano chipani cha DPP sitika chisia ai ndipo chipani cha DPP ni utali 2014 ndani bana nacho kusafika mpaka na pano amene wachokayo wachoka yekha kotaka tuwani muntu kuno amene inataka kidogo itakunia tuakani amango sia sawa akuno kulandu antuza kuizana zimene amayankhulazo amango sazika iye ulendo ndo wayeka ndiye district governor wodala kwa chipiri ngati ineyo constituency governor nthawi yomweyo meeting itangotha anthu nasalitsa kulankhula nawo ndipo palibe ndi chimodzi chomwe chomagwirizana nacho auza bwanawo nyamukani bwana ulendo ungwanokha ngati iwo chipani chiyamafunako kena kake kuti tialowetse akhale MP kunkhota ku north nthawi inakwanira ndipo yakwaniranso kuti okha akhoza kutuluka kumanyamuka kumaka mukuona executive yanga ili kuno palibenso wina aliyense amene akusunthika timadabwa ife pa zodiac yakuti ndatenga ndi executive yonse ya constituency ndi district anthu ake ali kuti anthu sewa ndili nawo constituency yanga ndiye mwina bwana umwafuye komweko kuti kodi anthu amene mmanena ndi ati popeza anthu ake aja ndifeyo constituency ino sizasintha ndipo sisinthika tivotera ife Arthur Peter Mutharika paka na 2025 iwo wina Arthur ifeyo sitimasunthika ona bochi munthu panda adasunthika 2014 ife sitinasunthike panopo amafuna angotigwirisa ntchito achoke atigwisa ntchito achoka koma nkhotakota north sizasintha kwina kulikonse ife mene tilili izakha mene tilili koma tingosowa sapoti ya inu akuluakulu popeza tilitoka ana bambo amene timadalira watithawa ndiye tikudalira inu akuluakulu kuti mundipase sapoti popanda sapoti yanu nowhere to go nanga tilowera kuti ndiye tikupempha sapoti yanu yomwe tingaduse pena paliponse muzamva mavoti migolo nkhotakota north ife sitisinta sitizasinthanso nkhotakota north ya DPP komanso choti tinganene constituency inoyi kuyambira kalero kuzafika pano MCP sizalowaso ndi kalero omwe iwo wakuti apita ku North Alliance ife sitili nawo kumene kwapita okha iwo atisiya kuno achoka kuno mene anawinira muja kuno palibe chimene anapanga apo anangokhala akutipweteketsa ife ana ife tinavotera ife voti yathu ikuti wawa zimene achitewo ife situsangana nazo ndipo atanena maonera kuti iwo achoka kupita ku North Alliance angonyamuka kumapita molombo titi afusefuso kalekala akwera galimoto kenako tikumva kuti zedi yake alengeza zimene akuthandauza nena kuti angotisiya ngati ife ana amasiye koma si ife ana amasiye ife voti yathu tigwisa ntchito sitikhala nawo kumene kwapitako Ona nyekwe